Кашни ачана тимлӗх уйӑрасси, ҫынсен пурнӑҫне лайӑхлатасси. Ҫакӑ республика Пуҫлӑхӗ Патшалӑх Канашне янӑ ҫырӑвӗнче палӑртнӑ тӗллевсем. Унпа Олег Николаев Чӑваш патшалӑх филармонийӗнче паллаштарчӗ. Парламент умӗнче тухса калаҫнине манӑн ӗҫтеш Екатерина Фомина итлерӗ. Патшалӑх Канашне яракан ҫыру республика аталанӑвӗн ҫул-йӗрне палӑртакан документ. Унпа паллашма филармони залне депутатсем, правительствӑра ӗҫлекенсем, тӗрлӗ предприяти-организаци ертӳҫисем, обществӑлла пӗрлешӳ хастарӗсем пухӑнчӗҫ. Ҫырура лартнӑ тӗллевсене пурнӑҫа кӗртес тӗлӗшпе шӑпах вӗсен тӑрӑшма тивӗ. Олег Николаев хӑйӗн сӑмахне паянхи куншӑн чи пӗлтерӗшлӗ ыйтуран пуҫларӗ. Украинӑри ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакан ентешсем ҫӗршыв историне ҫыраҫҫӗ. Паттӑрсене тата вӗсен ҫемйисене тӗрев кӳресси халӗ правительство тимлӗхӗнче. Ҫапӑҫу хирӗнчен таврӑнайманнисене вара пӗр минут шӑп тӑрса асӑнчӗҫ. Иртнӗ ҫула пӗтӗмлетнӗ май Олег Николаев республика культура еткерлӗхӗн ҫулталӑкне пысӑк тӳпе хывнине палӑртрӗ. Чӑваш Енре «Песни России» фестиваль-марафона, пӗтӗм ҫӗршыври ача-пӑча фольклориадине ирттернӗ, Раҫҫейӗн тӗрленӗ карттине хатӗрленӗ. Ҫак проекта кӑҫал малалла тӑсасшӑн. Ҫак карттӑ ҫине пӑхса тӗрлӗрен регионсем хӑйсен карттисене тӗрлерӗҫ. Вара эпир вӗсене пурне те пирӗн патра пӗрле кӑҫал пӗрле пуҫтарасшӑн та фестиваль тӑвасшӑн. Ку фестивальте ӗнтӗ ҫынсене регионсен карттисене кӑтартатпӑр. Маҫтӑрсем тӗрлӗрен хӑйсен мӗн пӗлнине каласа парса, кӑтартса пама пултараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне халӑх ташши-юррисӗр те иртмест пуль тетӗп эпӗ ку фестиваль. Сӑмах май, тӗрленӗ карта проект республикӑна нумай сӑнлӑ Раҫҫей туризм маршрутне кӗме май панӑ. Чӑваш Ене туристсене илӗртес тӗлӗшпе кӑҫал та ҫине тӑрса ӗҫлемелле. Ҫав шутра ял хуҫалӑх, промышленноҫ, ача-пӑча туризмне аталантарма тӗллев лартнӑ. Сывлӑх сыхлавӗнчи лару-тӑрӑва та Олег Николаев тӗплӗн тишкерсе тухрӗ. Больница ҫурчӗсене юсанипе пӗрлех ҫӗннисене тӑвас тӗлӗшпе ӗҫлемелле. Сӑмахран, ҫулталӑк вӗҫлениччен республикӑри ача-пӑча клиника больницин сиплев корпусне тумалли проекта хатӗрлемелле. Медицина пулӑшӑвӗ кӳрессин пахалӑхне те ӳстерсех пымалла. Ытларах ӗнтӗ кунта диспансеризаципе профосмотрсем ҫине тимлӗх уйӑрнӑ. Мӗншӗн тесен диспансеризаципе профосмотр ҫын тӗрлӗ хронический заболеванисене ӗнтӗ маларах тупса палӑртма пулӑшаҫҫӗ. Пӗлтӗрхи ҫул пирӗн 385 пин ҫын Чӑваш Республикинче ҫак диспансеризаципе профосмотр тухнӑ. Вӗсен ҫакна пула 12 пин ҫыннӑн ытла тӗрлӗ хронический чирсем тупса палӑрнӑ. Кӑҫал та ку енӗпе тата ытларах та ӗҫлеме тӑрӑшатпӑр. 2022 ҫулта патшалӑх промышленноҫа аталантарма сахал мар укҫа-тенкӗ хывнӑ. 2020 ҫулта 325 миллион пулнӑ пулсан, пӗлтӗр 7 миллиардпа танлашнӑ. Предпринимательсен, хӑйсем тӗллӗн ӗҫлекенсен шучӗ ӳснӗ. Ял хуҫалӑхӗнче вӑй хуракансен ҫитӗнӗвӗсем уйрӑмах курӑмлӑ. Нихҫанхинчен пысӑк тухӑҫ пухса кӗртрӗҫ вӗсем. Агропромышленноҫ комплексне малалла та пулӑшса пырӗҫ. Хӑмла туса илес ӗҫе уйрӑмах тимлӗх уйӑрӗҫ. Выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетекенсем валли те ырӑ хыпар пулчӗ. Ҫак отрасле аталантарассипе тӗллевлӗ ӗҫлеме пуҫлӗҫ. Стратеги тӑрӑх эпир пӗлетпӗр, пирӗн ӑҫталла малалла утмалла, мӗнле майсемпе утмалла, мӗнле эпир государствӑран пулӑшу илме пултаратпӑр. Социаллӑ тӳлевсем пирки те сӑмах пычӗ Патшалӑх Канашне янӑ ҫырура. Министрсен кабинетне Олег Николаев вӗсене нарӑсӑн пӗрремӗшӗнчен пӗлтӗрхи инфляци шайне шута илсе 12 тулли те 2,1 процент чухлӗ индексацилеме хушрӗ. Нумай ачаллӑ ҫемьесен ыйтӑвне те татса пама вӑхӑт ҫитнӗ. Ҫӗр лаптӑкӗ вырӑнне укҫан пулӑшмалли майсене пӑхса тухма ыйтрӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ. Строительство министерствин ҫурт тума пая кӗрсе улталаннисен ыйтӑвӗсемпе ҫынсене пурӑнма юрӑхсӑр ҫуртсенчен куҫарас тӗлӗшпе ӗҫлеме тивӗ. Транспорт министерствин вара пассажирсене турттарассине тивӗҫлӗ шайра йӗркелеме тӑрӑшмалла. Кӑҫал республикӑра телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкӗ пулнӑ май ҫитӗнекен ӑрӑва халалласа нумай ӗҫ тума палӑртнӑ. Вӗренӳ министерствине Олег Николаев ҫамрӑксен политикине 2030-мӗш ҫулччен аталантармалли программа хатӗрлеме ыйтрӗ. Икӗ ҫӗнӗ шкул алӑкӗсене кӑҫал уҫмалла, Шупашкарти Садовый микрорайонта тата Сӗнтӗрвӑрринче. Тата тепӗр виҫӗ пӗлӳ ҫурчӗн никӗсне ямалла. Ачасен пултарулӑхне аталантарма майсем туса парасси те тӗп вырӑнта. Эпир библиотекӑсемпе, ача-пӑча ӳнер шкулӗсемпе малалла ӗҫлӗпӗр. Мӗншӗн тесен кӑҫал пирӗн телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкӗ тесе палӑртнӑ. Пирӗн культура институтӗнче школа креативных индустрий тетпӗр ӑна. Ҫав шкула уҫма палӑртса хунӑ эпир. Раҫҫей шайӗнчен пире 80 миллион уйӑрса панӑ вӑл шкула уҫма. Республика шайӗнчен пулӑшса эпир вӑл шкула ҫӗнӗ вӗренӳ ҫул валли уҫма палӑртса хунӑ. Патшалӑх Канашне янӑ ҫырура лартнӑ мӗнпур тӗллеве пурнӑҫа кӗртме тӑрӑшӑпӑр, терӗҫ филармоние пухӑннисем. Ытти ҫулсенче те пысӑк тӗллевсем лартнӑччӗ. Чӑнах та, 2020 ҫулта Чӑваш Республики Пуҫлӑхӗ каланӑччӗ, пилӗк ҫулта 50% ӳстермелле хамӑр ӗҫлесе илекен укҫана тупӑшне. Чӑнах та пӑхатпӑр, халь виҫӗ ҫул та ӗнтӗ анчах пулчӗ, виҫӗ ҫулта 40% эпир уже тунӑ. Чӑнах та кӑҫал ҫав 50% нормӑна ӗнтӗ бюджетран пӗтӗмӗшле хамӑр ӗҫлесен илнӗ укҫи пулать. Мускавран килнӗ укҫасем та пӑхас пулать, хутшӑнса пырать кашни ҫултан ҫул. Ҫак чӑнах та вӑл пирӗн Чӑваш Республикин пурӑнакан ҫынсен пурнӑҫне татах та лайӑхлатма пулӑшӗ. Хӑйӗн сӑмахне Олег Николаев ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакан ентешсене тав тунипе вӗҫлерӗ. Улатӑр хулинче ҫуралса ӳснӗ Артемий Репкина вӑл Паттӑрлӑх орденӗпе чысларӗ. Ҫар тивӗҫне пурнӑҫланӑ чухне аманнӑ пулин те хамӑрӑн салтаксене вӑл ҫапӑҫу хирӗнчен пӗр ҫухатусӑр илсе тухма пултарнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Екатерина Данилова, Андрей Шоклев, Вадим Владимиров, Святослав Петров.